Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngasigi video asida adugumlaba aikhoina marak-marakta thengnaba rakat mari sunba matamda rakat ani subada rakat mari fare haina salam leithoklubagi masail ni hairiba matam aduda aikhoina kari tawba yabage haiba aduni. Karigumba kanagumba miyui amana zohar asar natragana isha ki faraz namazta rakat ani solaba matunda bahakna soliba adu rakat mari sole khaladuna bahakna salam leithokluraba amasung salam leithokpaga bahakna nisinglaklaba madudi mahakna hujik rakat ani khak soli rakat mari sudri haina amasung hairiba matam aduda mahakna kanagumba amataga wari sarubusu tawdriba amadi qiblagi maikaidagi maisu onthoktriba oiraba adu oirabadi mahak khudakta haugatkadabani amasung anauba niyat toudana rakat ani amaga amuk solaga namaz adu mapung fana loisangadabani adubu hairiba matam asida mahaki aroiba rakat aduda sajda sahu tawgani asumna tawrabadi mahaki namaz adu oiragani aduga aikhoina masida khangjingadaba asi karigumba rakat ani gi matunda salam leithokluraba matunda mahakna wari saruraba natragana qibla romdagi mai onthokluraba natragana salam leithokpaga khudakta ningsinglaktuna lepkhatlaba matunda mahakna amukka hanna niyat tawruraba amasung khutpuluraba adu oirabadi amukka hanna rakat mari sonba tangai fadre supnagi rakat ani khak sonba matamda mahaki namaz adu oiraroi asumna mafam asida ikhona khangjingadaba masala amadi karigumba rakat mari ki namaz amada ikhona soliba adubu rakat ani ki namaz ni khaladuna rakat ani suraba matunda salam leithokluraba adu oiba taragadi mahaki namaz adu kairagani hariba namaz adubu amukka handa sonba ase lazim oiragani khudam oina zohar ki rakat mari ki faraz namaz aduda mahakna juma ki namaz ni khaladuna rakat ani ki matunda salam leithokluraba adu oirabadi mahaki namaz adu kairagani amasung zohar ki namaz adu haubadagi hauna amukka handa sonba lazim oiragani